ka-relax ni Papi, oy. Oy, ka-relax akong anak, oy. Oy, ka-relax ni Papi nako, oy. Anong relax mo na akong bata? Ha? Anong relax na akong baby? Kabuutan, oy. Anong buutan akong baby? Anong buutan akong anak? Anong buutan si Bibi Papi? Nag-behave man akong anak. Say good morning to your viewers, anak ko. Uloy ka cute, oy. Say good morning to your viewers, B. Sige na, B. Say good morning, anak. Papi. Asa naman na, oy? Sa to, kuto. Say good morning to your viewers, anak. Sige na, anak. Say good morning, anak. Sige na, say good morning to your viewers. Hello mga palangga, maayong buntag. Maayong buntag, ingon ni Papi. Sige na, say good morning. Sige na, anak ko. Say good morning to your viewers, anak. Sige na, please. Maayong buntag mga palangga ko. Salamat po sa inyong pagmamahal sa akin. Salamat din sa inyong panunood ng mga videos namin ni Mama Lisa. Salamat guys. Oh, very good. Nagpasalamat guys, Papi. Kay bawa din mo pasalamat akong anak. Ha? Kay bawa din mo pasalamat si Bibi Papi nako. Hello guys. Salamat sa inyong lahat. Sa inyong panonood sa aking video. Buyag! Buyag, oy. Buyag yung bata, oy. Buyag, oy. Isis ang ikog, oy. Isis ang ikog. Hala ka paraygon. Grabe ka paraygon sa bata. Hala, ikaparaygon naman ani akong anak, oy. Maram ginig tinuod nga tao, oy. Tinuod na maginin tao ni akong anak, oy. Asa man nakatol? Yan naman na. Naikuto? Wa man anak? Ikuto ka na? Bi-check ni mama, be. Hindi akong i-check ni mama. Check ni mama, anak. Sige na, anak. Sige na, i-check ni mama, be, please, anak. I-check ni mama, magnabay ko to. Sige na, anak, please, anak. Sus, ay, noon sa namni, eh. I-check ni mama, magnabay ko to, be. I-check ni mama. Wa man? Wa man, anak? Wala may kuto, anak, ah. Di man ikuto. Di man ikuto. Di man nakuto. Dili na kuto, eh. Gipaak day ka ganina. Wala man, anak. Wala may kuto, anak. Limpyo man, anak. Taon ay naminaw sa doy. Katol din, anak. Katol? Taon sa di mo anak. Ay naminaw ka, anak. Kalukay ni mo anak. Oy! Buyag! Buyag! Hello guys. Salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching guys. Ingon ni Papi nga palangga.